Sili Martinussen, suleqatigiissitsisut. Qujanaq siulittaasoq. Siullermik Kalaallit Nunaat aningaasatigut ingerlalluarpoq, kisiannili isumaqanngilagut atorsinnaasatsinnik aningaasanik inatsisiminik suliaqalersugut. Aalisarneq appariarfiusinnaavoq, utoqqaat amerliartartorput, ingerlalluarneq suliffeqarfinni ingerlaannarunnanngilaq, kinguussaaqattaarpugut, soorlu inunnik isumaginninnermi utoqqarnillu isumaginninnitsinni, taamatuttaarlu aamma atuarfiuqarnerup iluani aamma kinguussaaqqasorujussuuvugut. Utoqqaat meeqqat inuusuttuaqqallu angerlarsimaffeqanngitsut tarnimikkut napparsimasut aamma timimik nappaatillit, soorunami aamma inissiami atuagaq attartortoq oqulinnik qiianartunik najugaqartut aserfallaqisunik najugallit, soorlu aamma utoqqaat tamakkuninnga najugallit ikiorneqanngillat. Maannakkullu aamma aningaasanut inatsisinut tamanna takusinnaanngilarput pissamaartoq. Pingaarnersiuinnaq soorlu tassa meeqqat bøjlinik tunineqartanngitsut kigutaasa equnganeri. Ilumut uggornaq kakkaak anguniagaq iluanngimmat, aammalu uggornaqaaq amigartooruteqarneq aningaasanullu inatsimmi amigartooruteqarnerujussuaq pissamaarmat, taamatuttaarlu missingersuutinik inatsimmi paragraf 2-5-imi avaqqunniarneqarmat. Akisussaassuseqanngitsoq isumaqatigiinniartut illuatunganeq isumaqatigiinniartut ukioq manna, ukiut kingullerlu ingerlanneqartuninngaanneerput. Imatut oqartoqassanngilaq, tassa kita apeqqutaaginnarami qanoq pingaarnersuivugut. Maani imaannaanngitsumik suliniarnitsinni ingerlavoq ulluni makkunani, kisianni tassa aamma inissittariaqarpagut pingaarnersiuilluta akisussaassuseqartunullu aningaasaqarnermut inatsit piviusorsiortup ataannarsinnaanera pilersissallugu. Akiitsorpassuit akiitsulersoqattaarpugut siumukarfiusumi angisoorujussuarnut sulianut iluanaarfiusuunngitsunut sanaartortitsiniarsarivugut. Mittarfiit, erngut nukissarfiit, Inatsisartut inissaat allallu, aamma attartornermut taarsersugassarsiorlutik sananiarsarivagut, utoqqaat meeqqat inuusuttut atuarfiit ilinniarfiit tamakku immikkut ittumik aningaasaliiffigineqarnissaat pinngitsoortarluni, aamma ikiorneqarnissaat inuuniarnermillu innuttaasut atugassaat alarlugu. Pingaartumik soorlu aamma peqqinnissaqarfimmut aningaasaliinerit annikitsuararsuupput, amigartumik aningaasaliivugut. Meeqqat inuusuttullu inuunermut anniaateqartunut aningaasaliinngilagut, naggataatigut imminortut qassit takusarpagut, tusartarpagut, soorlu aamma Vi er nødt til at stoppe, da vi er nødt til at behandle, hvad det er, vi behandler. Det er nemlig forlængelse af frister for vedtagelse af finanslov for 2020. Det er et forslag til det. Så det er qanorluunniit oqalussinnaatitaavunga. Jeg styrer mødet her. Og den skal man ikke benægte, eller den skal man ikke benægte. Så jeg siger til dig nu, at vi taler fra talerstolen om emnet, altså punktet, vi taler om. Og så man skal ikke, ja, det ved vi alle sammen, at vi skal. Og det er på den måde, talerstolen skal bruges, så jeg skal bede dig om at tale ud fra punktet, som vi behandler nu. Så Tilly Martinussen, Suleqatigiit Samarbejdspartiet, du må gerne fortsætte. Naammassiinnaavara una allagaq. Amigaateqarpugut eqqarsaatigissallugit angerlarsimaffimmi nakuusernerit, atornerluinerit, akissarsiat, sulisartunut akissarsiat pitsaasut. Taava akitsuutillu ilanngunniarsaralugit, taava ila uffa pitsaanerusumik ineriartornerusumillu isumaqatigiissusiorsinnaagaluarluta. Suuteqanngitsunik akilisitsiniartarneq ingerlanniarsarivagut, taakkua suuteqanngivisut aamma aallerfiginiaqqillugit. Taanna akisoorujussuuvoq aaqqissuussiniarneq. Taama peqatigitillugu angerlarsimaffeqanngitsut ikiorniarnagit, uffa massakkut taqqama apisalereersoq. Angerlarsimanngitsut taamani pingaarnertut inissikkatsigit nuannaaruttortut, kisianni neriorsuutigut piviusunngortinngilagut. Qujanaannartut oqaatigineqarsinnaavoq innuttaasullu silataani isiginnaaginnarpaatigut qanoq iliortugut. Siumukarneq taanna pilinngippat taava oqartarluta allanut pisuusut. Taamatullu ingerlaniartilluta akitsuutit amerlanerusut pilersinniarsarivagut. Tassa 6 milliarder koruuninik aningaasanik atuilluta sanaartorniarsarivugut innuttaasullu utoqqalinersiasillu allatorluinnaq piniarsaralugit. Naalakkersuisooqatigiit immaqa tapersersorneqanngikkaluarput. Immaqa tapersersorneqarput. Immaqa imminut ilisimatitsineq ajorput. Naalakkersuisooqatigiit marluk iluanni partiit imminut ilisimatitseqatigiinneq ajorput. Taamaammat una salitassarujussuaqartugut nuannattorsuunerup kinguneranik. Igalaamerngit aseqqukkut tassaapput innuttaasut neriulluaraluarneranni aserortut. Taanna assersuutitut oqaatigissavara uagullu naalakkersuinermi suliaqartut. Tusaamaneqarusulluta, annertuumik suliaqarusulluta neriorsuuteqarnikuugaluarluta innuttaasut piumasaat malillugit iliunngilagut. Taamaammat una oqartunga massakkut innuttaasut kissaatigisimasarigaluat nik sinnattuit sequmissimagigut. Taanna oqartariaqarpugut aammaarluni pisoq. Taamali kisianni oqassaaq aamma aalisartunut qujassagatta taakkua siuariartortimmatigut qujanarlu aamma MSC meqqinik aalisakkat ilisarnaasersorneqartarmata neriuppungalu aamma tassa taanna pissutigalugu taakku ilaassortaaffigileratsigit neriuppunga aalisarneq ingerlalluaannarsinnaajumaartoq kisiannili ilaqutaat ikinngutaalu ilaqutaminnut peqarnerusunut ornigukkaangamik. Jeg har lige fortalt dig om vores forretningsorden, så jeg skal bede dig om at tale om selve punktet, hvad den indeholder, og det er det, I skal forholde jer til. Det er en præcisering igen, og hvis det er ikke, det følges, så vil jeg spørge, om du vil forholde dig til punktet. Der bliver taget masser af præciseringer, men altså, hvis man ved, hvad der står i forretningsordenen, man diskuterer ikke med formanden. Så henviser til forretningsordenen og opfordrer dig til at tale om og ud af punktets indhold og om den. Tilly Martinussen. Tassa kinguartitsineq eqqartortariaqarparput uani naammattumik oqaatigineqanngilaq. Maani piffissaq atornianngilarput naalakkersuisut kisiisa uparuartussallugit kisianni tamattami maani akisussaaffeqaratta ataatsimoortariaqarpugut suleqatigiittariaqarpugut akisussaassuseqartumik siullermilli maannakkut pisoq tassaavoq. Tassa asannippalaartumik taava taasinavianngilagut uunga siunnersuummut. Taama oqassaanga naggataatigut. Nalunngikkaluarparput aningaasanik inatsit suliarineqartussanngortoq. Nalunngisimanngilarput aamma imaannaanavianngitsoq sammisassagut. Kisianni uggornartipparput kinguartittariaqaratsigu. Imaluunniit sivitsuiniaratta. Ajuusaarnarpoq innuttaasut taamatut eqqussagatsigit. Innuttaasut nalareersut suli pitsaanerusumik aaqqissuussivigisinnaannginnatsigit. Kisianni taava tamatumunnga tunngatillugu kisianni aamma oqaatigissaagavara kialuunniit oqaaseqarsinnaatitaanera kiffaanngissuseqarnera aamma maanngaanniit killilersorniarneqassanngitsoq oqaatsikkami aningaasanut inatsimmut tunngaqqissaarmata. Taamaammallu pissusissamisuunngitsutut pineqarnera isigaara. Oqaaseqartuat Tilly Martinussen, Inussiarnersumillu kaammattuutigissavarput maani inersuarmi suleqatigiinnerput ataqqeqatigiinnermik aallaaveqartumik ingerlanneqassasoq. Maani partiit oqaaseqartussaat kingulleq oqaaseqarsinnaanngorpoq.